Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Леа l'attendaient déjà près du bus. Le soleil brillait, l'air sentait bon la mer. Elle rêvait de sable chaud et de baignade. Son téléphone vibra. Un email urgent. Juste un coup d'œil, pensa-t-elle, soupirant. Le message venait de son patron, M. Dubois. Une présentation cruciale pour lundi matin. Léa sentit son estomac se nouer. Elle répondit rapidement, je gère ça ce soir. Ses amis la regardèrent avec curiosité. Encore le travail demanda Marc, amusé. Léa haussa les épaules, un sourire forcé. Dans le bus, elle essaya de lire son livre. Mais son esprit était déjà au bureau. À la plage, l'ambiance était festive. Les rires de ses amis remplissaient l'air. Léa s'allongea sur sa serviette. Lunettes de soleil. Elle ferma les yeux, cherchant la paix. Bip. Une nouvelle notification. Un collègue avait une question sur le projet. Elle se redressa, frustrée. Je vais juste vérifier ça vite fait, dit-elle. Ses amis proposèrent un match de volet. Non, pas maintenant, répondit-elle, le front plissé. L'écran de son téléphone accaparait son attention. Le sable semblait moins doux, le soleil moins chaud. Une vague vint lécher ses pieds, froide. Soudain, un enfant courut et la bouscula. Son téléphone tomba de sa main sur le sable. Il était couvert de grains fins. Léa paniqua, le ramassant aussitôt. L'écran restait noir. Elle essaya de le rallumer, sans succès. Un silence s'installa autour d'elle. Elle leva les yeux vers ses amis. Marc lui tendit une bouteille d'eau fraîche. Peut-être que c'est une bonne chose, dit-il doucement. Léa regarda son téléphone éteint. Elle réalisa qu'elle n'avait pas vraiment profité. Tu as raison, souffla-t-elle, un peu honteuse. Elle laissa son téléphone dans son sac. « Qui veut jouer au volet » demanda-t-elle soudain. Un grand sourire illumina son visage. C'était enfin dimanche, le jour tant attendu. C'était Léa avait prévu une journée parfaite à la plage. Léa a jour à la plage. Ses amis l'attendaient déjà près du bus. Ses amis l'attendaient déjà près du bus. Le soleil brillait, l'air sentait bon, la mer. Soncez vitilo, po vitre pachlo morem? Elle rêvait de sable chaud et de baignade. Von amriella protèple i pisok y koupagna. Son téléphone vibra. I i téléphone za Un e-mail urgent. Terminovi electron list. Juste un coup d'œil, pensa-t-elle, soupirant. Лише один погляд, подумала вона, зітхаючи. Le message de son patron, monsieur Dubois. Повідомлення було від її начальника, пана Дюбуа». Une pour lundi matin. Вирішальна презентація на ранок понеділка. Léa senti son estomac Léa відчула, як її шлунок стиснувся. Elle répondit rapidement. Je gère ça ce soir. Вона швидко відповіла, я впораюся з цим сьогодні ввечері. regardèrent регардер curiosité. Її друзі подивилися на неї з цікавістю. Encore le travail? Знову робота. Demanda Марк, amusé. Запитав Марк, розважаючись. Леа un sourire forcé. Леа знизала плечима, натягнуто посміхаючись. Dans le bus,

Леа лягла на рушник в окулярах від сонця. Elle ferma les yeux, cherchant la paix. Вона заплющила очі, шукаючи спокою. Біп. Біп. notification. Нове сповіщення. Un avait une question sur le projet. У колеги було питання щодо проєкту. Elle se redressa, Вона сіла, розчарована. Je vais juste vérifier ça vite fait, Я просто швидко це перевірю, сказала вона. Ses amis un match de її друзі запропонували зіграти в волейбол? Non, pas maintenant, Le front Ні, не зараз, відповіла вона, насупивши брови. De son téléphone son attention. Екран її її телефону поглинав її увагу le sable semblait moins doux, le soleil moins chaud. Пісок здавався менш м'яким, сонце менш теплим. Une vague vint lécher ses pieds, froide. Хвиля торкнулася її ніг, холодна. Soudain, un enfant courut et la bouscula. Раптом дитина пробігла і штовхнула її. Son téléphone tomba de sa main sur le sable. Її телефон випав з руки на пісок. Il était couvert de Він був покритий дрібними піщенками. Леа запанікувала, негайно піднявши його. Noir. Екран залишався чорним. Elle de le rallumer sans succès. Вона спробувала його увімкнути без успіху. Un silence autour Навколо неї запанувала тиша. Elle leva les yeux vers ses amis. Она подняла очи на своих друзей. Marc lui tendit une bouteille d'eau fraîche. Marc prostyagnov yey plyashku svizhoy vody. Peut-être que c'est une bonne chose, dit-il doucement. Можливо, це добре, сказал він тихо. Léa regarda son téléphone éteint. Léa podevilasya na svoy vymknenny Elle réalisa qu'elle n'avait pas vraiment profité. Вона усвідомила, що вона насправді не насолоджувалася. Ти маєш рацію, прошепотіла вона, трохи засоромившись. Вона залишила свій телефон у своїй сумці. Qui veut jouer au volley? Хто хоче грати в волейбол? Запитала вона раптом. Un grand sourire illumina son visage. C'était enfin dimanche, le jour tant attendu. Léa avait prévu une journée parfaite à la plage. Ses amis l'attendaient déjà près du bus. Le soleil brillait, l'air sentait bon la mer. Elle rêvait de sable chaud et de baignade. Son téléphone vibra. Un email urgent. Juste un coup d'œil pensa-t-elle, soupirant. Le message venait de son patron, M. Dubois. Une présentation cruciale pour lundi matin. Léa sentit son estomac se nouer. Elle répondit rapidement, ⁇ Je gère ça ce soir. ⁇ Ses amis la regardèrent avec curiosité. Encore le travail ?⁇ demanda Marc, amusé. Léa haussa les épaules, un sourire forcé. Dans le bus, elle essaya de lire son livre. Mais son esprit était déjà au bureau. À la plage, l'ambiance était festive. Les rires de ses amis remplissaient l'air. Léa s'allongea sur sa serviette, lunette de soleil. Elle ferma les yeux, cherchant la paix. Bip. Une nouvelle notification. Un collègue avait une question sur le projet. Elle se redressa, frustrée. Je vais juste vérifier ça vite fait, dit-elle. Ses amis proposèrent un match de volet. Non, pas maintenant, répondit-elle, le front plissé. L'écran de son téléphone accaparait son attention. Le sable semblait moins doux, le soleil moins chaud. Une vague vint lécher ses pieds, froide. Soudain, un enfant courut et la bouscula. Son téléphone tomba de sa main sur le sable. Il était couvert de grains fins. Léa paniqua, le ramassant aussitôt. L'écran restait noir. Elle essaya de le rallumer, sans succès. Un silence s'installa autour d'elle. Elle leva les yeux vers ses amis. Marc lui tendit une bouteille d'eau fraîche. Peut-être que c'est une bonne chose, dit-il doucement. Léa regarda son téléphone éteint. Elle réalisa qu'elle n'avait pas vraiment profité. Tu as raison, souffla-t-elle, un peu honteuse. Elle laissa son téléphone dans son sac. Qui veut jouer au volet demanda-t-elle soudain. Un grand sourire illumina son visage.